Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A de tranga tranga fanowdu taki Srananman kon kisi moro sabi abra fa fu du san a wet e taki nanga a fasi fa yu mu tyari yusrefi te wi e taki abra lin na ini difrenti sortu orga. Un mus sorgu taki Sranan no kisi strafu fu grontapu orga. Fu kweki a sabi disi, dan a taptu grupa a mun disi e orga en di fu dri National Compliance Congress, konferensi sobun. Pikinso moro leki 200 studenti fu a bigi skoro di wi e kari Naten e teki prati na wan 3 mun langa skoro programa di den e kari Shell Meta Skills programa. Fu den wroko di psa, dan den bigin nanga a programa disi fu luku, tesi, firi, arki fa a sa de. Ala disi ini a aula fu UNASAT. A programa disi na fu gi den studenti wroko san na anu fu meki den du moro leki san den mu du te den de na tapu wan dyunta. Safety nownow de na moro leki na skin fasi nanga kibri yusrefi kontrari wan lo ogratidu. Cybersecurity, sobun safety a tapu internet, na wan pisi fu safety tu na ini grontapu now ya so. Presidenti Chandrika Persat Santokhi e taki taki granlanti sabi taki cybersecurity, sobun safety a tapu internet, a wan prenspari sani. So presidenti Chandrika Persat Santokhi tyaka fesi a tapu fu den wroko di psa de na a di fu tu dei Cybersecurity in Country Sensitive Sectionen Training. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.